Stori Wil. Roedd Wil yn arfer hoffi ceir yr heddlu. Roedd yn hoffi'r seirens swnllyd a'r goleuadau'n fflachio. Byddai ef a'i frawd yn chwarae gyda'i gilydd yn esgus bod yn heddweision gan weiddi ni no tra'n rhedeg drwy'r tŷ. Ond heddiw, roedd yr ambulans a cheir yr heddlu wedi parcio tu allan i'r tŷ, a'r seirens a'r goleuadau'n fflachio yn codi ofn arno. Doedd Wil ddim yn deall pha ham roeddent yno. Roedd Wil yn ofnus, a ddim yn gallu tynnu ei lygaid oddi ar y bobl ddieithr yn y gegin. Roedd dau heddwas yno yn ei gwisgoedd yn dal radio. Dyn a menyw. Roedd y cyfan mor ddryslyd. Roedd yr oedolion yn siarad â'i gilydd mewn lleisiau isel, ond doedd neb yn siarad gydag ef. Dywedodd y ferch o heddwas ei bod yn swyddo cyswllt teuluol. Fy ngwaith i yw eich helpu eich cefnogi chi. Mae'n ddrwg iawn bod rhaid i mi gwrdd â chi o dan y fath amgylchiadau, dywedodd hi. Roedd hi'n ymddangos yn fenyw garedig, ond roedd hi'n dweud llawer y pethau nad oedd Wil yn ei deall. Roedd Wil yn deall bod rhywbeth drwg wedi digwydd, gan nad oedd erioed wedi gweld ei dad yn crio o'r blaen. Cracliodd y radio'r heddwas, ymddeheiriodd y heddwas gan droi ei radio i ffwrdd ac roedd y stafell yn dawel unwaith eto. Ble mae Ifan? Gofynnodd Wil. Torodd ei lais y distawrwydd, troedd pawb i edrych arno. Hebryngodd mam gi ef o'r stafell. Dododd ei braich o gwmpas ac mynd ag ef allan i'r buath. Pam bod dad yn crio? Pam mae'r bobl yma mam gi? Syllodd arni gyda llyged mawr gwag. Roedd hi'n ddiwrnod tywyll. Roedd y cymylau'n llwyd yn hongian fel blancedi yn yr awyr yn cuddio'r peledrau'r haul. Der ymlaen, cariad. Awn ni am dro, dywedodd, gan rhoi amser iddi ei hun i feddwl. Roedd da yn y ceie wrth y tŷ. Roeddent yn pori'n ddiog ar y ffens heb gymryd unrhyw sylw o'r sŵn traed yn dynesu. Edrychodd Wil at mam gi gan aros am esboniad. Mae damwain wedi digwydd, ac mae Ifan wedi marw, dywedodd hi wrtho. Roedd hi'n anodd iawn dweud y geiriau hyn, ac roedd Wil yn gallu gweld ei bod yn ceisio bod yn ddewr drosto. Gwrandawodd Wil a cheisio deall, ond roedd yn teimlo'n fwy dryslyd fyth. Doedd y peth ddim yn gwneud synwyr. Pam? Roedd e yma bore yma. Roedd e'n fwydo'r da. Ble mae e wedi mynd? Gwna iddo fo ddod yn ôl. Fflachiodd e eirau gyda thymer sydyn. Estynodd mam gi ei breichau, gan wahodd Wil i glosio ati am gysur, ond roedd Wil yn grac. Doedd hyn ddim yn deg. Doedd ddim awydd cael cwtch yno. Roedd am redeg. Teimlodd y gwynt ffres ar ei groen a'r aer oer yn taro i lygaid. Roedd e'n gallu clywed mam gi yn gweiddi arno i ddod yn ôl. Honid oedd am wrando. Roedd e mor grac a dryslyd. Roedd ei ddicter poeth yn ei yrru ymlaen wrth iddo redeg tuag at y ceie gwylod, ymhell i ffwrdd o'r tŷ, ei rhieni, ac heddweision Dan-Y-Bont yn ei gegin. Aeth sawl diwrnod heibio cyn bod Wil yn barod i siarad gyda unrhyw un am ei frawd Ifan. Roedd y ddamwain ofnadw wedi digwydd, ond doedd dim byd wedi stopio. Roedd ymwelwyr wedi dod, roedd perthnasau a chymdogion wedi galw, ond roedd Wil yn deall ei bod yn teimlo'n lletwyth a bod y sgyrsiau'n rhai a nesmwyth. Dros amser, aeth y nifer o ymwelwyr yn llai a'r diwrnodau'n hirach a thawelach. Roedd gan bawb ei ddyletswyddau ar y fferm heb Ifan, a dyna mae'n debyg oedd y peth anoddaf oll, dysgu gwneud popeth hebddo fe.
Roedd Mam Gi yn gwybod bod angen yn fwy na dim i Wil i drafod ei deimladau. Ni fyddai'n gallu gwneud synwyr o'i deimladau ond i bai ei fod yn siarad amdanynt. Roedd Mam Gi wedi ei annog i rhannu fe'i ddyliau, ond nid oedd Wil yn gwybod sut oedd dechrau sôn am y peth. Roedd Ifan a fe wedi dadlau ychydig cyn Ifan adael y tŷ fferm ac heb ddychwelyd. Brawd bach Ifan oedd Wil. Roedd yn deall ei fod ambell waith yn bendod i'w frawd mawr, ond nawr roedd yn gweld ei eisiau yn ofnadw. Ar y foment honno, gyda Mam Gi yn bod mor garedig wrtho, roedd y cyfan yn ormod. Mae'n iawn i grio, Wil, meddai Mam Gi yn dawel. Mae'r cyfan mor anodd a dwi'n gweld ei eisiau hefyd. Dwed wrtha i beth wyt ti'n meddwl amdano. Roedd rhaid i Wil fod yn ddewr i ddweud yn uchel yr hyn oedd wedi bod ar ei feddwl byth oddi ar y digwyddiad. Daeth ei eiriau, ceffesau trist yn byrlymu o'i geg. Dwedais i pethau erchyll. Dwedais fy mod yn ei gysau oherwydd ei fod yn gas i mi, ond dwi ddim yn ei gysau, Mam Gi. Dwi jyst am iddo ddod yn ôl. Os byddaf yn dweud mod i'n flin ac yn addo peidio a gwneud hynny eto, allet ti wneud ei ddod yn ôl, please? Os byddaf ond yn dweud sori? Ac aeth Wil i feichio crio dagrau trwm a thrist. O, Wil, fy nymuniad pennaf byddai gallu gwneud iddo ddychwelyd. Dwi'n ei garu cymaint, fel yr wyt ti, ond nid yw pethau'n gweithio ffordd honno. Mae'n frawd i ti, a bydd wastad yn dy garu di, ond ni allwn newid beth digwyddodd. Roedd llais Mam Gi yn gadarn, yn dawel ac yn onest. Ond dwi eisiau siarad gyda fe. Dechreuodd y dicter a'r dryswch godi fel ton y tu mewn iddo. Dododd Mam Gi ei braich o'i gwmpas mwyn lleddfu'r poen. Steddodd y ddau gyda'i gilydd am enid gan feddwl am Ifan. Yn hwyrach yn noson honno, roedd Mam Gi wedi meddwl bod angen ar Wil rhywbeth i'w wneud. Roedd angen arno ffordd i sianelu ei holl deimladau dryslyd. Wil, gallwn ni greu jar atgofion, dywedodd hi. Ac yn y jar gallwn ni rhoi'r holl bethau rydyn ni am ddweud wrth Ifan, neu'r pethau sy'n ein atgoffa ni ohono fe. Gallai di roi dy luniau yn y jar ac gallwn ysgrifennu llythyr at Ifan. Dwi'n gwybod bod hi'n anodd oherwydd nad yw e yma, ond rwy ti wir am siarad ag ef. Os wneud i ddweud y geiriau, fy wna i ei ysgrifennu, neu felly di dynnu llun. Beth amdani? Nodiodd Wil ei ben, a derbyn y syniad yn dawel. Roedd treulio'i amser yn tynnu llun, lliwio a chasglu ei bethau mwyaf gwerthfawr at ei gilydd, yn rhoi rhywbeth iddo ganolbwyntio arno. Wrth i'r amser fynd yn ei flaen, daeth y teulu at ei gilydd ac roedd gobaith. Roedd pawb yn gweld eisiau Ifan yn fawr, ac ei bod wedi dweud ffarwel, roedd dal ganddynt llawer o cwestiynau a llawer o deimladau cymysg, ond roedd ganddynt atgofion i'w gadw am byth. Weithiau byddai Wil yn dodi'r clawr ar y jar oherwydd ei fod yn teimlo'n rhy drist i edrych ar y lluniau, y llythyrau a'r holl bethau bach oedd yn ei atgoffa o Ifan. Ond ambell waith, roedd yn cofio rhoi rhywbeth gwahanol ac yn dodi rhywbeth newydd yn y jar, fel bod modd iddo trysori'r atgof. Yn y misoedd canlynol, roedd Wil wedi helpu dad i fwydo'r lloi, camau bychan mewn esgidiau mwy o faint. Roedd hi dal yn anodd, ond roedd e am ei helpu. Roedd y ddau am helpu ei gilydd. Roedd bod yng nghwmni ei gilydd a siarad â'i gilydd yn gwneud hi'n haws ymdopi.